txiv os koj txiv, ua cas koj nim mus lawm ntsej muag to, es koj twb tsis ua ib zaj dab ntub npau suav los rau kuv os koj txiv. Es cas koj tsis cia kuv yog tus uas mus ntsej muag to, es koj nyob es koj haj yuav hais tej me nyuam koj txiv. Es haj cia koj nyob, koj haj yuav hais tej me nyuam seb haj yuav zoo li cas koj txiv. Los na. Muaj tsis na, tsis hais pem tsev na, tuaj tsis tej no. Kuv hais rau koj na, ib pliag no yog niam los na, koj cia li mus sau niam tej khaub ncaws na, npaj no coj niam mus noj nram teb na. Ua tsis li ko na, niam yog niam tiag tiag na. Koj txhob hais lus tsis ntau ntau li mas, koj paub tias tam sim no na, zej zog na lawv muab kuv lub mus coj mus xav thoob plaws li na. Hais tias kuv mas tsis hlub niam, kuv mas muab niam tsim tas li tas li no na. Koj hais dab tsi li ko na? Yog ua li ko ces tej kwv tij lawv yam hais wb tsis zoo las, lawv twb tias koj lub npe tsis zoo na, koj tseem ua li ko kiag thiab ces wb yam mas sab os. Thiab tsis tas li los yog pliag niam cov dab laug paub ces wb ces mas hlais daig zuj zus no, wb tseem ua li ko thiab na, tshuav niam leeg xwb na. Koj twb yog txiv neej yawg na, koj tseem tawv tsis txaus na. Txhob hais os, ua haj yam li kuv hais no xwb, koj mus sau koj niam khaub ncaws pem. Yuav ua ntawd tiag los. Ab, cas xim me neej no Yawm Saub tsis tso ib tug hlub los nrog kuv ua ke ne. Es kuv tsis muaj neej nrog luag tej lauj, yus twb loj tiav nkauj tag no los tsis muaj leej twg kam tham yus li. Ntshe kuv daim niag tawv twm yooj nyoos no ntshe twb yuav qhuav qhawv cuag kuv lub niag nplua pav neeg tuag. Ntshe kab laug sab twb cab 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 thoob tas li os. Qhov tsis ua luaj muaj twg kam tham yus li ne. Luag tej nrog yus ib pab twb muaj txiv tas yus tseem nyob yus no. Lawv tias muaj txiv ua nthawj mas tsam caj muag, yus tsis muaj txiv yus haj tsam caj muag, lawv muaj txiv tag yus tsis muaj na. Txhob hais muaj txiv na, lub nraug nrog yus hais lus xwb twb tsis nrog muaj, ib tug tuaj nrhiav twb tsis nrog muaj kiag li. Caj muag lawm thiab, ntshe yog tim yus qhov twg ne lawv thiaj tsis nyiam yus. Kho siab tag npaum no ntshe yuav tau hais ib zaj kwv txhiaj pob. Niam yai, cas tsis muaj leej twg hlub kuv, me maiv puv nram phaj twb yuav, cas nej yuav dhuav kuv ua luaj, kuv tsis muaj ib qho zoo los nej lub zos kuv zoo nkauj tshaj tsuag nkauj zaj thiab tsuag nkauj suav. Nej tsis yuav kuv ces ntawd tag. Cas yuav raug kuv siab luaj los, yus hais yus haj tsam raug yus siab thiab yom. Cov neeg tsis kam tham yus ces ntawd tag lauj, tiam no nej yug los ntawd tag lauj nej na. Ua yus mas yus tseem tshuav ntawd, lawv ntawd tag lawv tsis kam tham yus kav liam, lawv ntawd tag lawv tsis yuav na. Pliag niam los mas, kuv tsij mus nqa kiag nws tuaj niam na. Ua ntawd tiag los. Hais tsis mog, kuv yeej hais koj tag ne. Koj paub tias niam nyob ces tsis muaj kuv na, muaj kuv ces tsis muaj niam na. Niam, tau tso, kuv nrog koj tham peb los tso. Tsuag li, mus tsuag, tsuag. Siab tshaj tiag. Tsuag, tau los tsis tau na. Mus los. Niam, kuv hais koj paub na, txij lub no mus koj kav tsij mus nyob nram teb na, koj txhob nyob tsev no na. Vim tias koj yog ib tug tib neeg na, tsis saum huv, thiab koj yog ib tug tib neeg na, tub xaiv mus hais rau zej zog tias kuv tsis hlub koj lawm, ces hnub no kuv tsis hlub koj tiag li na. Koj yuav mus qhov twg kav tsij mus. Kuv tsis mus, kuv yuav nrog koj nyob. Ntxawm, kav liam mas, tseg niam nrog wb nyob mas. Yuav tseg niam nrog kuv nyob tau cas na? Kuv twb hais koj tias niam zoo niam li no ne, yog koj yuav niam li kuj tsis txhob yuav kuv xwb na. nyab hais li ntawd ces koj mus nyob nram teb ob hnub, mus xa lub xov mus thiab mus tos koj niam. Tub, kuv tsis mus, kuv ib leeg nyob nram teb, kuv tsis tau luag, kuv tsis mus. Txhob hais tsis no ntau tsuag li niam, tso kiag koj tsis mus koj mas. Ces koj zoo li koj, koj tsis mus thiab na. Txawm niam twb tsis tau luag thiab. Tsis mus, kuv yuav nrog neb nyob xwb, kuv tsis tau luag tau cas na. Niam laus tas tab tsis muaj ib tug tsov yuav luag tos niam li mas. Koj yuav kuv luag, koj yuav niam luag. Tub, kuv tsis mus, kuv thov neb, kuv thov neb, kuv tsis mus. Tsum na, niam koj tsis mus kiag mas. Na, koj yuav koj tej qhov cos kom tsis khiav mus. Tub, kuv tsis mus, kuv yuav nrog neb nyob, kuv mus los kuv tsis tau luag. Dab tsov tsis hem koj li os, tus niag laus tas li koj na. Tsum tsuag li koj txhob ua koj niam thiab, niam tsis nco nco niam koj tsis khiav mus kiag mas mus na ha. Txhob los kiag li no. Kuv tsis mus, tsis mus koj na. Kuv tsis pub koj nkag kiag hauv kuv tsev na. Kuv txij hnub kuv txog koj tsev no na, koj ua phem tshaj plaws rau kuv na. Koj twb tsis hlub kuv kiag na. Kuv tus me tub, kuv yuav nrog kuv tus me tub nyob. Kav tsij mus niam, txhob hais lus no ntau. Ua cas ne? Kav tsij ua yam li kuv hais mas niam mus. Kav tsij mus na. Niam tij, yog ua cas na neb muab niam hlob ntiab mus na teb ua cas? Ua, tij laug, tij laug Tub Li, ua cas koj twb laus tas koj xav, ua cas koj tseem muab niam ntiab, koj niam ua tsis tau txiv thiab as? Ua, mas kav pis os. Ua, niam tij, ua cas koj las ho muab niam hlob ntiab, koj sim qhia los saib, yog tim tus sim yeej dab tsi os? Koj tus ntsej muag ko na, koj tsis tau nrog peb nyob ib lub vaj lub tsev na, tsis tau nrog peb kaum ib lauj kaub mov na, koj txhob los hais lus no ntau na koj tus ntsej muag ko na. Koj paub tias kuv niam na, nws niaj hnub coj kuv mus xav moo rau tus ub tus no tias kuv meem tsis hlub nws kiag li no na, es kuv yuav hlub nws npaum no na, nws ntsia kuv tsis muaj nqis na. Niam na, hais koj paub na, koj txhob hais lus no ntau, kav tsij khiav kiag mus nyob nram teb na. Yog tias ob hnub wb khoom mam tuaj ua tsev koj nyob nram teb os, koj tsis tim los kiag nws lub tsev no li no. Ua, kuv txawm tsis tau nrog nej nyob ib lub tsev, nrog nej noj lauj kaub mov los kav. Kuv yeej yog nej ib co kwv tij na, yog dab yog qhua ib yam. Thaum twg nej ua neeb na, nej hais kom kuv tuaj hlob quav npua xav, tsis pub kuv hais tau cas thiab no. Tus no yog niam hlob kiag na. Tij laug, txiv hlob na tuag tas lawm ntxov na, twb yog muaj neb ua nyab ua tub na, thiaj li muaj niam hlob nyob na, neb tseem ntiab nws mus nyob nram teb, ntiab neb yuav khaum. Yuav khaum tau li cas na? Tus khaum ces tseem yog nws no mas. Hais koj tus ntsej muag ko na, thaum peb hu koj tuaj hlob quav npua ces twb hmoov npaum cas na, es hnub no koj muaj peev xwm tsis koj tuaj hais kuv na. Ua, niam hlob, kuv hais koj, tsis tas mus li ntag. Tus niam tij na, tsis hais ntau na, yog tij laug ua tsis tau txiv na, kuv mam nrog nws sib ntaus kiag na, lub tsev no yog koj lub na. Yog neb yuav tawm neb kuj mus nyob nram teb, cia niam hlob nyob tib ntawm tsev no na. Neb ob tug ntawm neb ko na, tij laug ua cas koj tsis tau txiv li, ua cas koj tsis yog tag npeeg no ho koj nyuag pau xwb, koj mas tsis tau txiv li ko mas ntshe niam hlob mas ntshe tu siab koj tas tsis pom qab tu siab. Nyias tug nco ntsoov nyias niam nyias txiv cev nqaij zoo tshaj, kev tawv zoo noob a, thiaj tsis tav ntuj pob nram qab roob a. Nyias tug nco ntsoov nyias niam nyias txiv cev nqaij zoo noob kev tawv zoo tshaj, thiaj tsis tshav ntuj nram qab ha hos. Ua cas koj yuav mus ua tau tej tug niag qaug pem qaug nrad zoo li tej niag me nyuam yaus qhov yug tau ob xyoos xwb. Niam tij koj mas heev tshaj tus maum dais thiab. Neb ob tug neb ko na, ces ntiab niam, lwm hnub na neb tus tub ntiab neb ho, los yog koj twb mus muab cev me nyuam txiav neb tsis muaj me nyuam lawm neb thiaj ua tuag nag lawm. Hais mas. Hais li cas na, kwv yeej hais yog mas thiab kuv twb tsis pom zoo koj coj niam mus nram teb ne. Niam hlob, mus nyob hauv kev na. Tsis tas ntshai tej niag tij no los kuv mam, kuv mam ntaus. Kuv tsis yuav koj kiag li na. Mus hauv kev. Ntxawm, Ntxawm. Niam, niam. Tseem ya lawm ne. Ib tag kis laus no cas tsis nphav, tsob no twb yog tsob nquab dais los tshaj plaws los. Hnub no tuaj tsis zoo sij hawm li. Nas los tsis pom ib tug tuaj li thiab. Me noog tsis ya los li hnub no ntshe tsis zoo sij hawm os. Los yog tsam no lig lawm siab tsis ya los ne. Niam, koj puas pom Soob es Soob mus twg os? Hu yus yus, ua cas tav no es koj mam li sawv los nug nws na? Xyoob ces Xyoob twb mus zov nas zov noog puag thaum ntuj tsis tau kaj lawm os. Mus nrhiav noj nrhiav haus lawm, tsam no xyov nws nyob lub roob lub hav twg. Es tsam no es mam ntxov koj ntuj sawv los nrhiav nws. Niam, es koj puas tau noj mov? Yog koj tsis tau noj ces kuv mam mus ua wb noj. Tsam no es ntxov koj ntuj sawv los nug tshais. Luag tus laus no na twb yuav rov noj su na, hnub twb ntseg puag saud na es tseem mus nug tshais. Tsov tom tub nkeeg. Xav hais tias niam tsab ua tus zoo zoo li koj es txawj txawj xav es yuav los nug zaub nug mov seb kuv puas tau noj yuav mus ua es kom kuv nyiam nyiam thiab kuv qhuas qhuas koj no los. Hnub qaig hnub qaug no es mam sawv los nug tshais noj es leej twg yuav nyiam koj na? Tus neeg luag ntxub lawm ces txawm yuav ua dab tsi los luag yeej ntxub los mas. Zoo li koj es mus npaj rau kuv noj es koj xav tias ntshe kuv yuav noj nqos pes lum no los? Kuv ntshai tsam koj los kuv. Ib tug nyab tub nkeeg li koj es yuav mus qhov twg mus los mas? Koj twb tsis paub hais tias kuv ntxub koj tshaj na, kuv tsis xav yuav koj ua kuv tus nyab nyob rau hauv lub neej no na. Ua cas tsis paub khiav mus li? Dev siab los ua cas? Neeg siab mas ntshe luag ntsia tsis taus yus li mas ntshe twb tu siab twb lawm ntxov. Niam, es kuv twb tsis tau xav li ko. Koj tus ntawm koj na, koj puas xav los ua ib tug nyab zoo rau kuv? Koj yeej tsis xav ua kuv noj na. Koj txhob txwm pw sawv lig lig li no es kom kuv tos tsis tau koj ces kuv rov ua rau kuv noj tag ces koj mam sawv los li ko xwb na. Txuag koj lub zog tshaj na. Koj tsis yog kuv tus nkauj nyab es nkauj tab yuav los nres kuv lub neej nawb, niag tsov tom tub nkeeg. Koj ces ntshe twb yog niag pog seem tsis muaj neeg sawm, koj thiaj li caum kuv tus tub los yuav xwb os. Kuv lub hom phiaj tiag tiag kuv tsis xaiv tus nyab zoo li koj. Hais rau koj paub li no, koj yuav ua zoo kom kuv nyiam kuv qhuas koj no poob qhov ntuj, tsis hnov nrov puag nram qab tsua nrad. Khiav mus los mas! Txim ntxub tshaj plaws. Nquag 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 nquag. Tam sim no ab ntag neev. Ua xub ne, tsis muaj poob hauv av thiab lauj. Tam tseeb, hu yus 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 ya plaws thiab lauj. Qoo li.